Bismillahi rrahmani rrahim. Ɓe lanndii si goɗɗo nawni, hara ko haqqille makko sotti, koyngal makko kadi ɓuuta. Suumayee tawra mo non, siɓɓe makko ɓen etana mo, on tuma Allaahu ndikkinoya mo. Haray nden suumayeere nde o etananoo ɗon, nden nde o waawaano hoorude, ko honɗun wonata fii mayre? Si tawii ko hannoo mo hoorude nden suumayeere ɗon, ko fii sottugol haqqille makko ɗen, woni on tigi o feetuno, o anndaano hay e huunde e ko o woni e muuɗun, haray kan korka tawnooka mo ɗon, ka waɗɗaaki e dow makko. Sabu non, ko jooma haqqil yamirtee, ko jooma haqqil haɗetee. Ko on ɗon ɲaawooje shari'a fewtintee e muuɗun. Haray kon ko ɓe etannoo mo ɗon, ko moƴƴere nde ɓe waɗani mo, kono wanaa fii yokke korka makko, sabu non korka kan waɗɗaaki mo. Nden suumayeere nde haqqille makko sottunoo e muuɗun, ko o yaafanaaɗo nde. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, "رفع القلم عن ثلاثة، عن النائم حتى يستيقظ، وعن الصغير حتى يكبر، وعن المجنون حتى يعقل أو يفيق." Karambol ngol hino townitanaa yimɓe tato, woni kellafuyee fawaaki e dow maɓɓe, on ɗaaniiɗo haa o fina, e on tosooko haa o njanɗa, e on feetuɗo haa o ndikka. Haray ɓee ɗoo tato, kellafuyee fewtaa ɓe fannin hiɓe on alhaali maɓɓe ɗon. Wonde kala ɗaaninooɗo on yoɓitoyay. Si farilla julde laawike mo sabu ɗoyngol makko ngol, si o finoyii o yoɓitoyay, wano ardiri non ka binndi. Ammaa ɓee ɗaa ɗiɗo, ɓe yoɓitoytaa, woni paykun kun e feetuɗo on. Haray oo kalandal ɗoo, haqqille makko ɗen si ko nii sottirnoo, haray hoorugol ndun lewru ɗon waɗɗanooki e dow makko. Wano non, etangol ndu, maa yoɓitugol ndu, ɗun ɗon fow fawaaki e dow makko. Ko woni tun, on tigi si o feetayno o ndikka, o feeta ɲallal, o ndikka ɲallal, maa o feeta balɗe, o ndikka balɗe. Haray tun, si tawii kon ko o ɗiwtaynoo ɗon e mun, kon ko o ndikkaynoo ɗon e mun, ko ɲalorma timmuɗo, gila ka peeral fajiri haa ka naange muti, haray hoorugol ngal ɲallal ɗon hino fewti mo. Si woodiino e ɗen ɲalaaɗe ɗon, maa e ndun lewru ɗon ɲalaaɗe ɗe o ɗiwtirnoo non, ɗe o ndikkirnoo non, e hino o hooraano ɗe, haray ko o yoɓitoowo ɗe, wanaa etugol yonata mo e majje, kono ko hoorugol ɗe. Ko ko wi'aa non ka lanndal e ɓuutugol koyngal, si tawii ko ɗun ɗon tun on tigi wondunoo e mun, e hino kadi o waawaali hooridude e mun, haray on ɗon o yamirte yoɓitugol ɗen balɗe ɗe o ɲaamunoo ɗon e mun. Si ko lewru ndun fow kadi o taƴunoo, o yoɓitay lewru ndun fow. Haray ko sugu on ɗon fow wi'aa ka aaya ɗaa, "فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر." Kala tawɗo e mooɗon hino nawni, maa hino e safaari, haray yo o yoɓitoy ɲalaaɗe goo. Nden nawnaare wi'aande ɗon non, ko si ko haɗaynde on tigi waawude hoorude. Ammaa si ko muusuuji goo, muusuuji goo ɗi hewtaa ɗun, haray o newnantaake taƴugol sabu majji. E ko ɓuri sellude kon e maakuuli karamokooɓe ɓen. Wallaahu ta'aalaa a'lam.